Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dona Zelvia Gizela Alverada Dora dengan NPM G1F024018. Jadi pada video kali ini saya akan merangkai kabelan itu untuk yang sebelah sini strike dan juga sebelahnya itu crossover. Di sini ada tang, terus ada juga kabel testernya, sama ada pin RJ45 ada 2. Langsung saja, pertama kita buang dulu lapisan ini kabelnya pakai tang. Nah, di sini itu kabelnya masih ngelilit satu sama lain, jadi kita pisahin dulu. Cuma sedikit. Mana ini? Oh ini. Nah, kita urutin. Untuk yang strike itu putih orange, lalu putih hijau itu biru, putih biru, putih biru hijau, putih coklat. Nah, kalau itu kita lurusin aja. Kalau udah lurus itu kita cek lagi warnanya tuh udah sesuai belum urutannya. Putih orange, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Lurusin lagi. Lalu kita potong kabelnya kalau dirasa udah lurus. Langsung masukin ke pin RJ-nya. Pasin terus. Terus kalau dirasa udah pas dan udah yakin, kita langsung crimping aja. Kebalik. Nah, di sini kita pasin terus juga dan tekan sampai bunyi krek. Nah, kalau udah gini itu udah nggak bisa dilepas lagi. Oke, yang strike udah, selanjutnya itu untuk yang crossover. Sama kayak tadi, kita pisahin dulu kabel-kabel yang masih kelilit gini. Berhasil, Pes? Belum. Iya.
yang kedua ini. Nah, untuk yang crossover itu urutannya putih hijau hijau, putih hijau hijau, terus putih orange biru, putih orange, putih orange biru, putih biru orange, putih biru orange, sama putih coklat coklat. Lurusin lagi sampai lurus. Ih. Gimana Mel kalau berfungsi semua? Sama, tadi ini aja yang kedua. Kita cek lagi biar nggak salah urutan. Putih hijau hijau, putih orange biru, putih biru orange, putih coklat coklat. Lurusin lagi. Kalau dirasa sudah lurus, oke. Oke, kita langsung potong saja. Terus langsung kita masukin ke pin RJ45. Putih hijau hijau, putih orange biru, putih biru orange, putih coklat coklat. Bismillah. Ini jangan lupa di crimping. Kok nggak ada suara? Nah. Kita langsung tes pakai kabel tester.
hasilnya itu gini.